Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih sama Ujuk-Ujuk. Kali ini Baba biasa mau bacain kata-kata Bekasi lagi nih. Paling belum pada tahu bae nih sama kata-kata Bekasi. Yang orang pendatang pada datang kemari, orang ono sini orang ngerti bahasa Bekasi. Supaya pada ngerti orang kata-kata Bekasi, ayo kita saksiin. Kata selanjutnya kekedik, yang artinya garuk-garuk gatel. Contohnya, tuh. Lah, apa sih lu, Dok? Gue lihat dari tadi lagi kekedik, bae. Gatel, Dek. Gatel? Iya. Pano kali. Ah, apa kurap? Pano. Kudis ya, Dek. Bisa jadi orang dari tadi kekedik, bae. Coba kita intek. Ah, orang mau. Iya, udah kayak peta. Pano dia memang. Pano. Huruf kekedik BG. Kata selanjutnya, jabrah, yang artinya memakai barang semaunya sehingga cepat rusak itu barang. Contohnya, wah. Di sini ada orang. Tahu dah. Ini sini. Ini kali orang ini. Ah, cukup mendem kali. Lampunya kali, Mang. Iya. Apa becuh? Anterin gua dong, kayak gabah. Motor hidup-hidup motornya. Motor hidup-hidup? Iya. Kapan motor baru? Nggak tahu ini. Biasa lu mau orang pakaian jabrah banget sih. Motor baru ini ge. Baru make gua kita. Nggak tahu ah. Kopi nyangkut nggak? Kata jabrah lu nih orang. Normal, normal. Tahu-tahu ini. Kata selanjutnya, telolololo, artinya terburu-buru. Contohnya, nih. Lah, ngapain sih? Datang di telolololo baik. Shooting, Dek. Shooting, katanya mau shooting. Iya. Oh, shooting. Kirain ngapain? Datang telolololo baik. Kirain ngapain kali? Udah kayak orang marah nih, ancam. Telolololo baik. Kata selanjutnya, ngoh, artinya peduli. Contohnya, tuh. Din, Udin, lihat, itu dikira orang mau bisa. Din, bener orang mah kalau orang tua gila. Din, digeroin jadi orang ngoh baik. Ngapa sih, Mbak? Lu gua gagal bantuin kek. Orang kedengeran. Jadi orang tua gue aja dong. Oh, bisa nyemuk aja. Iya, iya. Oke, tadi Baba udah bacain kata-kata Bekasi sama contohnya. Pokoknya jangan pada bosan ya. Tonton aja terus dah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.